Totor à Giblot, gant Denise Lefranc. Prologue. Bonjour Dor. Martez en a visit ket a hanon. Zet eo me hano. A konte de oa bet ganin betis houder e aventurioù zet. A pikes bleo ru. E das tu madeg prez ar vugale. Kar ur bikes emaon. Adre ma oa be goulenet ganin meur a vech ma jome ganin historio da gonta. Aze meus klask evidor historio liamet gant loenet ma bugaleach. Penguen ar vioc'h. Tor ar pimor. A Giblot a ri. Zet hag an oc'h. Brammoù belan. De vejour eo am eus zad. Hag an mamm e talc'he un tachenik douar, kostez mollan ba kervilin. E chuet de labour gant eus zad, setu ma lavardin. Ben va c'hoaz zet e yem da gemperlet ar foar da brenner pimor pian. Evit ma te fe braz a war d'ober kik deom ben ar goan. Oh, emezon. Kontant e vin davant d'ar foar, gant ar boutin e yem? Pas, gant ar skan pe preste deom gant leon e yem. A staget evo e gazek belan outan. Abred, gwall abred e zavant an de valer. E keit a mem am mamm o c'horo ar vioc'h, e oed me zad a vag a belon. A din eo da oz a lein evit an oldut. Kempenet an ti un tammik, a yaou enent. Hilig eo me fri gant er fresk ar mintin. Ken fir a hanon davant ma unan gant me zut. Kemeret un tamm lans gant belon, setu houman o vroma het an ent. O vroma ken am a ti dalant da c'hoarzin a galant vat. Ata ya, eme mammik. Bromara ar gazek gant an ers a lakad a haloupet. Met me, pa redan me, ne vramant ket. E ruzamant, c'hwez ur plac'hik desket mat. A belan, hizo ur gazek. Gure, ne ket me mestra. E rud war blasen ar foar, e yann gant me zad da gaz belan hag a c'har war leur un rukloar, a da re fwenn hag ur zaliad dour da loin, e keit ma ya mamm da c'hober i c'hefridioù. Klas kareon me zad, a me war l'er Victorine ar verzerez voc'h. Tri fimoc'h i deus Victorine da verza. Pe hini vo dibabet? Oh, pas hennes. Zellit eus hemman tadik. Zellit pegen beo e lagad da hemman. Ma, hennes vo prenet gane om neuze. A du mont gane or merik. A ma zad a lakad ur merk war er ar pimoc'h gant un tamm liou du. A rog mont d'ober kefridioù all. Zet, chomit gant Victorine, eme me zad. Ne vin ket gwall bell. Flepi flapa a reomp an diou, Victorine a me. E rud ur gwaz war an dachen. Victorine, me zo klas kaout ur pimor bihan. Hemman yelo genin. Ah, pas, hemman zo dam zad. Opala, me ne meus ket a fer diouz ur plach. Hemman zo bet gwerzet a peye din dija, eme Victorine. Ne veli ket a ema bet merket. Gis ema, ne gemerin nikun digen ur. Ket pelloc'h neuze. Ne ran ket force, me. Merc'hik, pegur moc'h aze. Diwalet ma morc'higou. Hag e yin e keit se da brena ar c'houblat krampous evit ma mern. Ne ran ket van. Boazet ma zont da zont d'ar foar gant me zad. Digouet me zad a dare. A kerkenal setu me mamm o ton nive. Gret i c'hefridioù ganti. Deom bremañ da zibrimern. Pes ur meuz, ur pezme la sieda da valoudoù ar fritet, un tamm kik, a dreistol, ur verenat dour pik-pik. Daou deom debri fondus a walc'h emetadik, poen eo mont en dro d'ar ger. Laket ar pimoc'h e barz ur zac'h, hag ar zac'h e c'har. Tor, a c'hoc'h ar pimoc'h. Ganin e vo an vet tor. Gus peus c'hoant? Tor vo neuze. A me an eni raio var e dro. Me zo gwez d'ober an dra me. Ma tre me me zad. Me mor gwez d'ober, c'hwe raio. Ne bet ur a labour evit an mamm neuze.
Ma, gwelet vo, eme mamik, gant ar mousroars gwapaus. Bokedou park et. Zet, ne vo ket o tad ger fenous, eme mam. Ema o c'hober an heost eti madek. Chom a raio da gousket duze, hag diviad vo ichu gant a labour. A daou vo sevel a bred an tronous. A me, red eo din mont da dir medicin. Mon a rin gant ma belo. Me mer, c'hwi raio var dro pengwen. Chach plas dei pa vo bet ebre di stagat boued gati. Kempelit an ti, netai da skubet an eo, a nankwait ket da re boued d'an noc'h. Ya, gret e vo, mamik. Ur vez e ruet e hao e laram d'ar pimor. Brao ar hanor an mant toc'h. Hag ar pimor da respondin. Pas hat. Me garfe mont da bourmen, da velet trawal e streget mo gerioù louz a haoman. Non peus ket droet mon hermes, petra larfe mamik. Met ne ouio nitra anei. Un droiad a reim buantre, a don a remen dro d'ar ger. Marteze ne he un droiadik, di goret an nor, a gondaou en hent. A kont an om da gerzot war a vinogen. Fringal a ra pimor. Anken, un tammig rebel on met, ne redon. Totor, poent d'om distret ar ger me gret. Heuliet ganeom bord ur parkad et. Leun ar park gant boki di brao. Roser, pepr-gwen, glazik. Re c'hoalus ar boki dize. A ni da dreuzi ar park. A me da gutul ar bleunioù a vrechioù. Totor var ma zeulioù. Chiwas. E ruet e krez ar park braz a c'hoandom kuitad. Ker dom trei a distrei mont d'un tu al. Moyen ebet da vont mez ar park. A ben nebeud yelo an heol de gus. A me da gemer aon. Mamik zo ger bo e pel zo. A ni zo a mentor. A me e velen ur prison. Chalet e vo mamik. Hag e hoppan. Mamik, mamik. Chiwas. Den e respon. Ne jom kin bet roud aour an heol a zo ed de gus bremañ. Ema an noz o ton. A red vo deom kousket e krez ar parkad et. En em lakad a ran da wela e ser en em leda war an douar tom gant toch em hichen. Ken skuiz a hanon. Kousket meus, diouztu. A kousket brao. Red vo pei ar betis. Da vintin mam. Klevet a ran me mam hopal. Diouztu e halvan anei. Mamik, an ma mam, e park an et. E park an et, deuit an man a buan. Ah, c'hwi a glevo ma mouez, deg ur noz, plart i vergon. A me ken nec'het o klask a halor e pepler. Deg ur noz. A me a gredelin e oam diouz ar mintin. Galoup ad a ran war zu me mam a hed ar park. Toch war ma zeulioù evel just. Me petra e oa bar zo pen. Mont en ur parkad et. C'hwi zo ur plar di war mez. C'hwi war matre ne vez ket gret tra o gisse. Kontant vo o tad pa zi gwezo ben war c'hoaz no seuz e labour. A petra lor o leon pa vo gwelet gantan ebe flastret e et. Daou vo dom chigour an eon da eosti. Mamik, na la rinitra d'am zad. Dio me mer, daou peia ar betis gret ganeoc'h. Ben war c'hoaz vintin. E vo redor mont da vele leon a displeg o torfet. Leon zo gentil, me gar leon. Me gour trouzet vin gantan. C'hwi zo ug an in, mamik. Ket, me mer. Or unan vo daoudor mon. Hag or unan vo daoudor paia. Ur vech e ruet bati leon. Setu meo lavar dian gant ma moez vien. Leon, flastren meus or hed. A red vo din trora nean ben war c'hoaz. Ne ket pocheb. Flastret ma farkad et ganeoc'h. C'hwi ur plar di war mez. Flastret an et. Me zo et da gutul bleunioù. Ken brao ar bleunioù. Evit kaz ar boket do mam. Ma ar bleunioù zo chomet ar c'hoanvi war ar park. Pei a ren ar hanor leon. Tuchan e yin da zestum an et flastret. Ha pa vo deud mare an avalou et astumen an avalou ive. Hag ar betrabez ma fodor. Memes ma ne garant ket tenna a dastum ar beterabez. Zel drapiz leon ouzin,
ken glachare da hannen. Ma, neus e plarik, e vin paet gant o labour? Ja, touet, mer a jo al labour. E reud me zad ger. Fin, neus e ben a c'hoaz e yem da drocha ed leon. Ma, ne vo ket ez da drocha ed leon. Flastret tout eo bet gant zet hag an oc'h. Ne ket posib. Ed an daouzer par kadet. Dozonj, paket ur pezmel chikan ganin, tapet me fegemen, bet freilet. Force penonz ur gentel vad evidon. Ne vez ket red mont da fringal a da gutul bokidi e parkou et. A touet. Ne ren mui seurt so tonio. Re griz ar benigen. Met dreistol. Rezi ez den emzigarezi. Giblot. Ur hi neve. Bebzul e yamazad da vour molan evit klevout ar pez a vez em bandet war halvar. Da la redeo keleier ar zizun zo ton. Ar vechman sanset, evo grun kolza eleiz da vo gwerzet e banlek. Deud mazad ar ger, fonus mat, hag en da ziz kleret am mam. Fin, pa vo prest mern, da vo din debre diustur hag zonj a la rand mont betek banlek dan a bardei. A kuit va zad var e var houarn. E rud anean e banlek, chiwas, gwerzet eo l'hun gant madik. Met pedet me zad gantan da eva un tasset gistre en e grau. A gwelet ra me zad ur giez. Un heulien a chas bien tro drodei. Pierre, ma moch o klaskaou de hi, un an a rofender a galant vat. Dizondet din tout, a gwezden em zizober de zo mam bremañ. Dibab a ra me zad ur hi bien, lakad ar anean en ur voest, a stag ar ar voest var dougzan me velo a darger. Emar vu gale o te brimern vin a kurieus a hanom da c'houlendig an tadik. Petra peus bar voest me zad? Deut bugale, deut ganin da velet. Digoret ar voest, beurzut. Ur hi bien, ken brau. Ken brau gant e zioù skouarn pintet war eben hag e zaoulagad a zelek ken ten er ouzom. Oh, madou, ken brau aneo. Ur hi ratier vegret youtan e galek. Ampart ken vitapoud razet. Razet pe l'on edal. Ne reom ket gwal force gant ze, ni ar vugale. Giblot voe hano, emezon. Ha ma zut da zirol da c'hoarzin. Ba plec'h e ar plachigman da glaski gerioù. Ma, giblot voe hano, neuze. Kaset al lapouski tal kichen koloeg finet ar giezkoz, hag houmman da lipat dustur ni bihan evel ma vefe bet di holendei. Ma tre, me zad. Di fenet evo gant finet. Ma teur hial redos toutan. Na ma de tebron o daou, ken gentil a digourdi et giblot da vout. Kollet giblot. Daou deom diloja eus molan evit mont de Nathan Hall e Centurion. Mami gani, ar vugale, finet hag ar gazek koz rosin, a yelo da loja en ur feurm neve, e keit ma jo mamezad e molan betek fin mis gwen golo. Rag red deon echu e labour a lakad prop an traoù. Ne ma ket e hunan peguret al giblot kompagnunez deon. Deuet mare zilojaden neuze. Setu berniet ar c'har gant binviji a gostilioù, staget ar gazek polin, pignet me zad e c'har, a giblot a jet sioul tal kichen e vestr. Tosteus kemperle, harpet a c'harad evit lakad polin da stota. Tremenet ur c'hartan, trouzus a fleurius, a spontet d'ar porkeski, lammet anean mez a c'har a galoupet war-zu ar park tosta e ser chilpat. Kaer damzad hopal de gi. Giblot! Man ebet. Terc'het kuit giblot, a digouet pel dija. Zonjel ar amezad. Ne c'hellan ket chom amañ gisse gant meur c'har e kreiz an ent. Marteze et eo varmeler, pioar. Che ma doub ma c'hiek paour. Harpet en eus mezad e keriadenn zabren et toul hent kerien, evit debrint an barakig zal, hag evit rei bouet hag ur zaliad dour de gazek.
Gwal nec'het anezhañ ezer zelet a bep tu ma c'hellfe gwelet jiblot o tont da vetan pe war e lec'h. Pe giz laret d'ar vugale ne vo jiblot ebet kin. Kollet gantan jiblot, ken diez eo deon. Pe ma e ruet e nat an neve e rolinam dustu. Me, tadik, pler ma jiblot. Nous on ket penons laret an draz e dor bugale. Daou din me mestra. Kollet jiblot genin. Neo ket dreme faot. Bet aon ar porkezik dioustrouz ur hartan miliget, a terret kuit anezhañ. Me gout a rit me bugale, ar chas so fin, a marteze e kavo hent ar ger. Huan a dir a mamik. O pir, yaou an kig anezhañ, nous on ket hag e houio don beteg un ti dian a odeon. Chiwas, petra vo grit. Me diaou hat, a respond me zad, fichans meus. Nous o ket hag e kred me zad er pez a lar. Ur zizun zo paset, pemzekte, terzun vez. Echueo. Ne zo ket jiblot ken. Charlet braz am hol. Distro jiblot. Emañ oustol o kemer o lein pe o deud tad egen ti. Meret, divinit, jiblot zo deun en drou. Jiblot, jiblot? Kavet gantan hent ar ger? Un nen dian a odeon? Bugale, mo peus ran da houd an istor vo kontet eur, me daou vo re peur. Hag nec'het e chomol a taou gant an darvoud ze. 3 deiz so, en ur vont da vweta an dio gazek, emeus gwelet de loen o fichal war a vinojen. Ma, ne ket ur hat, nag ur lapin, nag ur raz, hag ur hi a vefe. Ha me, souezet o sellet ouz a lonig o c'hennem slej a war mesu. Hag o kouezat al kichen ma boutou. Jiblot e oa? Jiblot. A zonjet meus. Kouezet maro a lonig paour war l'er bout gret tout an nenze evit kavo da hanom. Beuzet me daoulagat gant an deirou. Me ne oa ket maro anezhañ. C'hoant peus da got fin an istor peget. Kemeret ar porkezik etre mo diovrer. A santen meus e galonig o steki en e greiz. Ken gwan. Pozet anezhañ e kichen finet er c'hao. A setu houmant da lipat jiblot. Het a het de gorfik. Man ebet da c'hio fichal ziwas. Man ebet deon dirag ar vonedat dour digaset genin. Neuze, evel ma vez gret d'an dud o vant da vervel, emeus kemeret de lom dour gant me bis, a pozet anezhañ war e heol. A hean, da lipat dizehan. Ma, marteze teuio da vada da are. Ha me da vont e barzanti evit kontant darvo dormam. Ya hat, ha ne c'hellen ket kredi o tad. Setu ur mam c'hoant ganti bremañ da gontam ma istor. Diveze ganeom chom heb blaret eur distro jiblot. Ne oa ket daou rei re a spider. Re a jagrin vefe bet amman ma varfe jiblot bremañ. Gred meus war dro jiblot a dare? Rei lomigou dour deon, a neuze, trempet un anterwastel e les, gant an naon me mestra vefe un tamm mi gre evit de lont chomet hep tamm ken pel amzer. Memez mod da vern a debret un anterwastel a la galon vat. Ar vech war l'er, remerket ganin e tigore e zaoulagat. Me daou a din da genta netad e baoioù gloazet gant d'urzal, lipet c'hoaz a c'hi gant finet. Tio tiz o pard ar milichin. An deiv war l'er, kavet meus jiblot en ezao zon na plom war e bevar faou. Ken kontant da hanon, dourem daoulagat, ya, gwelet en befe gret. A gwelet gant ur tadik, chuchu ne zel ket ouzor. Trorel en tamm kigzal, a setu me la kezik o lonka anezhañ, heb ober evek moan, heb recheti. Zonjet meus, fiskal, chetu, mon ra gwal vat gantan bremañ. E plerma, e c'hao, diom dustu da velet jiblot, e mezom ma bouez pen. Gortozit mehet, pa vo debret o lein e yim assemblez da velet an haros. Me daou vo deur bout fur, na douche ket anezhañ, na rit ket on deon, ken gwan c'hoaz ar porkez lon, ken skuiz war la c'heve a chir evit don do c'haout. Tadik e mezon me.
Ne gavik e souezus en deche galet jiblot don betegamant heb goud an ent? Ha, Amerik. Ar chas zo fin, hoi war. A finoc'h eo ar hiegman, evit neus force peseur ki ar fina er bet. Lam mat a dansal heb trouz, a reom e c'hao, ken eurus a hanom. A daouz d'an derou o veuzi an daoulaget e kanom ive a voe zizel. Erruet e jiblod er ger, erruet e jiblod er ger, ge malur an dje, erruet e jiblod er ger. En em c'holen a rit me o de jiblod I pare a yarpe skadare. Ya, evit ur bras a plijadur. Deud pare a dare a lonikez, a bevet pel gantan.